Ko te taura whiri I te reo Māori kei te mahi tahi ki te hapuri Tamil I te whakanui ātara. Ki te whakarewa tuatahi tētahi kaupapa whakaako reo Māori ki taua hapuri. He hiahia no ngā rangatira kia tupu ai a rātau uri ki tētahi whenua kōrero reo Māori. Kei te hiahia te taura whiri I te reo Māori ki te ata whakawhānui I ngā koranga reo ki roto I ngā hapuri pēnei. He hononga hou, he ara hou e whakamātauri ana. Kaupapa o tēnei rā, ka tae mai te whānau Tamil ki te kōrero tahi mo tētahi whakaritenga kia ako a rātou tangata I te reo Māori. Kia tupu ai hoki a rātou tamariki ki tēnei reo. I want to stand for Reo Māori language. Hei tānga kai ārahi hapori manene, he nui te hikaka I roto I ēnei hapori mō te reo Māori. I reira I puta mai, tēnei kaupapa. To me, it should be the first language of the nation. Community organizations need to work with local iwis, mana whenuas and tangata whenuas and see how we can collaborate so that my moko punas, my grandkids and my children can understand and learn te reo Māori. Hei tā te tau rāwhiri, me whai akoranga a tau iwi ki te reo Māori. Mā te mōhio I te reo Māori ka mōhio hake koe I tō tātou nei whenua. Kia whai māramatanga ki tō tātou hitori, ki tō tātou kōrero o nehe rā hoki. When you call this is your home, it's everybody's responsibility to understand, value and embrace the Reo Māori language. Also, many of us come from countries that have been colonised before, and so understand the fact that we have a collective responsibility to respect tangata whenua, and also that we have a role collectively to protect and preserve te reo Māori. He manuka kua hikina e ēnei tauira o te reo Māori I te motu whānui. E ako ana au te reo Māori ki whakawhanaunga, ki whai māramatanga ki te ahurea me ngā kaupapa Māori. We use it in our library as much as possible. Te ao and te reo Māori, because just learning te reo can sometimes put you in a place of using it tokenistically. A te marama o ke topa te katinga o ēnei akomanga. Ko te tūmanako, he timatanga noi ho tēnei. Ko tō mātou whānga kia whakawhānui tēnei kaupapa ki tauiwi kē, kia tino rongo Aotearoa whānui I te atāhua o te reo rangatira. Ritura Tsapkota, te Ao Mārama.